damen Jehovah di bata na sumurung sian saduhut na roha ima manggohi ati-ati na pikirata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Barita nauli dihita di hari perningotan hamamaten itu hatta Yesus Kristus di dulung Golgata 2000 tahun masalku ditotuhon sian buku nasi nurat nasi Lukas bidu 27 ayat 44 satu ayat 40. Lukas 27 ayat 44 satu ayat 40. Takas majuro tadaha jala mareak pukul 12 songgok mana holum tu sandok tanoi sahat rodi pukul tur ay makolum ma mataniari. Jadi maribak ma hire-hire dan bagas joroi bola dua dungi marsuara nagogo ma Jesus ninnama aman tu bagasa tangamu mahu pasahat todikku. Jadi dung didoki tos mahosana marnida nama sai letnani dipuji madebata ninnama tutudo halak nati roha do on. Jadi sudena toropi namar luhut mainodur masih topuk adorana marnida nama sain laos mulak ma alai madauda do jongjong salhut akan amanada Jesus marnidasa songoni akka parupuan namangi hutton ibana siatano Galilea ido sahana marende itahango dua doatan. Selamat hari Jumat Agung mahita saluna. Takola kasomara sabingo sa tao kita marningot hamamaten itu hatta. Ala ido namat cairikot dingolu ni hapor siauta di dalam gudang nuai jolma manguji makarak-karang madok yanggo Tuhan Yesus na asli dang mate dinna zolmanasin go ibat Tuhan ini na sikakna gatina dipersilakon dihausilangi songoni ma dipadokon na kaislabi khobar tu natar surat ibu kuna badia nasida khobar tu adong barisa Daudi na palsu na sinurat ni si Barnabas
di ayat 10. Bahasa kosongoni surat tonon ni halahi di buku nai. Dak tolak ni halahi mangido. Dak tolak ni halahi mangatusi. Naulu di bataga bezolma. Jala dak kola nulu ga bezolma. Kola dohulu mati tersilang. Tersilang di dulu Golgata. Imana so tarjalosa. Dan mungkin ninna Tuhani tersilang. Jala di karang museo yang guna tersilangi si Judas Iskariot do ai di dok muse ai di tikki di umma si Judas Iskariot Tuhan Yesus muba do buhini si Judas Iskariot ala yang go Tuhan Yesus mangalinu do siani lao jala nakok Tuhan wagijang gawe si Judas Iskariot main na iten di parsipal napenak tu 2 hari di humi tong dan berupana dan itan da zolma naso asli dung mutul teori na songoni di karang muse dak si Judas Iskariot tehe si Joseph si sedo na manuk silangi na siya kirene iduin na itakuk mai si Simon na siya kirene na itakuk may lau manggati Yesus manuhuk silangi dumibuat silangi siya awaran ni Yesus mangaliyuduin na Tuhan Yesus imamalo ni halay magkarang manggorga asa haru tataro hatta tu Yesus na tersilangi jalarong-arong museo Kristen sekte-sekte naso mangakui nong roh Tuhan Yesus Mesias itu bus jolma sebagian sian Adventis songoni dope sebagian tidak dan mersilangi alago sebagian ngamar tobat songoni muse akasaksi Jehovah tong bedok diri na Kristen nalai dang mangkui na tersurat di Bibeli. Hape hamuak kadongan dakolan na tersurat di Bibeli madok tohok Yesus nasian Nasareti dipersilak ko di dulu Golgata. Doho do akapanura ni sejarah. Ima halak Rom, halak Gorik do talak Yahudi sendiri manura di bukuna na utullo Yesus nasian Nasareti dipersilakon ima si Josephus misalnya si Flavius songoni Talmud ni Yahudi maka tidakon na dipersilakon di Yesus jadi alusta tu akan nama karang madok Yesus tak tersilang bagi hamu dia ke YouTube takas do tuk sugarina pedang dibuka di melon ala saya didok palsu di melon tonggo ang bukti sejarah nama dok Yesusi tersilang jala dakola ni di surat si Josephus do hehe di ari batuluhon jala terus do pemangolu dakola mangolu di bagasan daging na baru do mangolu ala niyak kapudana uban na hupatorang asa tu karupos dorohamu unangolo guga unangolo ganggu pikiranmu dinaroa kaparjamita pangelela si radio si televisi si anak kanasing madok dak toho Yesus tersilang linda hamuna na hinaholongan bibeltay opat bibeltay lobi siyan saksi na diperluhon asa tikos perbaritaon di halahan di donggo sada barita tikos boluarong marudutur mangafil baritai siya mulai pangafil perjolo satu pangafil perpuri sarupan inna hata-hatana dang nanggo muwe
do letter-letterna. Alai hurok ba dia mamang do tamu nang. Bibel tay dag nani apil-apil. Alai na hasil penyelidikan do. Diselidiki, disaksi matai. Akan nama nurak bibeli nama merek sendiri do. Buah Yesus mangula, buah podana, buah ibadah ditakub, di adersup, dukon ni di balbani, satu dari persilakon, jala akahai padok disilami, ditulang adorana, pabuana takas mate. Sudah ditendui, tuk takas tu sada dak pola ditafsir nama saya di Papua buku nabadiat tei asa tu ngaro ngodolan ni hapor seota. Jadi mulu tu ngaro Kristen lain nasangsi rohana tu hasil tongan ni barita nauli na di bibedi na urang roha deh. Jala perlu parrohan. Perlu batu buka porsiaun ni hidup benar dak ikom marnalu jahita unang marnalu jahita lau terus patorekon namasa na di Golgata namasa tu Tuhan Yesus na di batu pada bata di bagasa Kristus Yesus asadok kanguduan ni baru di jolma manusia kamu namang do tamu nena. Obat buku nabariai si Matius, si Markus, si Lukas do si Yohanes pabuahon paringot tu hama mati ni Tuhan Yesus. Alang ko sa hedion di pestata perningotan hama mati ni Tuhan Yesus Kristus tahun 2021 dipilih huriata do na naik pabagas do patubuh ka porsiota na tersurat di Lukas 27 ayat 44 satu ayat 14 jalan akiku jaha satu ayat 40 hamu namang do tamu nena ima jota au conari tatakas unang rarat tu na idok ni si Matius na idok ni si Markus do na idok ni si Yohanes. Nah idok ngisi Lukas sama jo tarang-rangnya deh. Setuju kamu? Aro perang ulu gajangan nona marjami tau nate. Di Papua si Lukas di sini makolom hari. Puncak ihahulumun namanya. Sasi tong ngau banat ditakub Tuhan Yesus naung makolom bo. Para gamaon ni Yahudi makulum makati nasida mangibobot jutni rohani akka tokoh-tokoh Yahudi akka uduan ni para gama Yahudi do situan imanin parise do saduse babigi-bigi Yesus nama mudaho poda narenggani makulum sude dangi boto be manibangi dia poda narenggan dia poda nasorenggan sadok ala ni hulung mirohana sida didokma Jesusi na pangaleai de bata ai didok ibana anak di debata jala debata sendiri na ibana tung macai bo ate-ate ni akka melimi au tugari tiur rohana sida olo di patiur buku pada narubi radang bainon nasida songoni Tuhan Yesus. Alai saya mangi bok dok akasiliai dewata ikut digatung minna. Iro di buku si Musa di rok memang. Alai tai kok mata boto ma Tuhan Yesus dak kiama ngaleai dewata. Alai pataridahon namanguda do dewata. Marhite dirina do marhite pabbainanna do marhite akka pudana ai hataridani de bata jahuba di bana hamuna mang do tamu nenang makolom boportilyon di pemerintahan ditiki
alani holom mah dak tolak misilatus mangodihok Jesus tumagom ma diguduk bangsoi si Barabas perjahat boloni paduaon asa bebas sih daripada Tuhan Yesus bebas makolom akaturan ni negara makolom mo nakaporsian ni magsudahuli asay holang manundur-nundur ro na sida dak tolak mamandok manundur-nundur memang tuaha hita baragama ang goholang manundur-nundur ro dang boy tau dihon madok ikonodo na sitong meloparhakai dangoli manundur-nundur di aragaon di tuata ikom mangudah kataido gabi sulah hatai mamu idopo dan yakkan tuata marhite di bebi tu hita hamu namang do tamu nainang do matani hari makulum jalaka ho monima manggo mak Tuhan Yesus sampai tos sana luar biasa memang meluduk kolopur tibion Tuhan ibe ingat do hidup bana unak taloas hapersiata makolum unak taloas ngoluta makolum unak taloas nang negara tau makolum neberu pe masak kabum mungkin neberu masani alaniaha ala makolum para gamon dasida daktiur alai diolo Tuhan ido haholomoni diolo hodo haholomoni manggok Tuhani asa tukaru di tiup sude dibuat Tuhan mateni hidup bana dang madau tu atas ya si tahun ini sakakmu mana saud na tu hatai do madoa damang dewata belajar dewata Jehovah amana nasun marhwasui iko persaronna buanonna hahulumuni dakolat kahulumun ni nguluni zolma dakolat hahulumun ni matanyari na dibuat tutur tanah do hahulumun ni hamateani hahulumun ni alam barsah dimasuki Tuhan Yesus hahulumun ni dunia kematian hidup bana dak pola ibasisi sudah kahulumun ni matanyari masih nodak ku masih laksong ni ay mahutiok masudia hahulumun hubuat tubanua na huluni jala di sima ibana lau padua hot sudia kana hulum so nairok ngai sada Petrus tulu sepuluh siaya de tubanua dung ditanom siani mari mulak mangul pa taluhon nasaragam ni hahulumun na ditipahon Tuhan Yesus Kristus. Jadi hamu namang dokta munainang ido si pesta honota di hari hama mate ni tuatta di nasati bana tuba dua tur dung mati di persilangi dikubur diripun dirahut dibuat sudi hahulumun ni golutta hahulumun ni negaratta hahulumun ni budayatta hahulumun ni paragamotta dot hahulumun ni rohatai hahulumun di portivion dibuat tuba dua turui ditanam di sini unang besai tau kiti siani asa unang gabi hulum cerata alai tajakum ma Yesus nauk pataluhon hahulumuni diari patuluhon di banua turwi sabereng ma jala haduan pesta honota mari hahihion ma
Asa taboto takkas. Di badua turui di hari sudah akan atarihot ala di hahulumon siya mulai siaran. Satu sinoak, satu zaman di Tuhan Yesus. Di hari sudah yang munamang dotang munenang. Jadi ada tonga warni nana hehe. Ada sadi hari do. Sadi hari do. Hehe Tuhan Yesus. Pas di Manogoti, itu kan? Di Manogoti, marsinodang matanya hari, laos dibuat Tuhan Yesus ma sinodang naik baru, tu portibion, di naung ditaluhon di Badua Turui sudah kahulung ini. Kamu namang dotam nenang. Jadi alani hayayon ni Tuhan Yesus nang madaru kahulumun hidup banda terus minggu dari minggu dala tawoto ma ari perjulu di minggu hidup banda iko atu sataro tu hatai babuan hati urun ni ngolu hati urun ni portigion setiap siap mulai hari perjulu dalam arsinontak turus satu hari babiduo diulai musik di hari perjulu itu sih masih nonton satu hari babituon ikut mudah-mudah bersemuanya karena setiap tapes tahun akhirnya Tuhan Yesus setiap tapes tahun nong monak Tuhan Yesus di hari pertua datu badua turui sinai tamar nasneroa ada karapan marsinod dan ngulutan nah badua hon maribak do hire-hire ada yang gijak satu tuh boleh dua dan baban di zolma memang angko masa lalu na bulun las berbuka dua kekuburan hidup banda di tikejes dua kazolma cek kuburan Tuhan sendiri orang mengalami waktu kiri bahasa hire-hire batas ni inganan na sunbadia do na badia ana no riga mo hire-hire bandara tabay bisok hire-hire mabatasi ngana no dai zakong jahulita basta rikoti ditahi rohani Jehovah sarupa mabadiana dengan nituatai dengan nipoti parpadadani dohok disan anggo dia bagas doro ni Yahudi tiki ikut dinada dia situ tu baru tikos holam bali bulu nino butusi ala no ribak hire-hire tikos no mai dison tikos di san tikos di pudian tikos di san pano bau tu hata alana dakolan dinganan na sunbadia ibe mali bulu ni karimu ima Tuhan Yesus disape karizuru jadi bolu tungau kamu hundul di pudian mangido hasan di dosa sarupa maido di pangido di songa asa tabotot tong lapatanna hidup banna sarupa mabadiani suhi ni bagas joroi di bait tuhata ala naung ribak hire-hire ditiki permatin itu hatta panubusion nih dangang berdiskriminasi dangang berpamulak-mulation jadi hurian itu hatta sutung liwak kamu beka rumang ngipamulak-mulation ate tadamu domar bulak-bulak ini saya songon ipabiling-biling na sada berhasil kasihan na sada nangat yung songon ini alana batas niya na sumbadia do na belia tarlumobi di bagas coro ngai sesa tawo to takkas pamatak taon do bagas di tuhatta kan pamatang munai bagas joro di Jehovah doi bagas joro di todi di tuhatta doi hidup banna di diri tope sutung kamu batas-batas akka pamulak-mulation
ola nyoma tugijag Kristena ba alayang gola no tutoru da Kristena unang oksong ni persiamu koma si hutod Jesus alayang go parabira koma dang si hutod Jesus dang oksong ni sadok siat ujung ngiram ukon satu palak ngipahat bagian di bagas joro di tuhatta do pamatak tai jalan ko sarupa badiana sarupa pangalaho hadadiauna ima na di babuan tuhita di hamamaten di tuhatta Yesus Kristus ang ko pinadi-benadi okate ate iro de benai sini ingon tamu do be manang nomor dohot ko jadi sebetulnya orang soi pasangan Tuhan Yesus hatana nunga baru jungido di surat buku nabadia bari banda ulinas alayang go dison khusus doi surat si Lukas hatani Tuhan Yesus lao pasahaton todina tuamai amang nilai bana tu bagasa tanganmu mahu pasahaton dikku kunitos mau saat si parsiajar di Kristen di asa unang lupa mabay song na binali Tuhan Yesus molikot tuktos mau saat ate unang malu islami mengucap siap kita pada di Tuhan Yesus dutong na ilaw na lain nakasiyakku hidupan na mulong na susayar bilaw mati bahusipok kamu ihutod na patakon mamu tibana ay ulo do si pata dang beserer alay tong ibigi ali amak tu bagasat dik tu bagasat tango mau pasatod dikku biasa siap pesalmen itu sa sitong nga dikutip Tuhan Yesus siap pesalmen dikutip berarti halak jauh dipe ngaso malak kosong nih ala istimewa do di Tuhan Yesus tiruat tu kita lau pasahat todi tutuhata ala dia par pesalmen ini memang boleh dokon tu bagasat tangamu mau pasahat todiku nama kiri boibana mulu sahat todi tu tangan di Tuhan totu arong mahanggoluan leonon di tuhatta di sini aman todi di tangan di Tuhan leonon na mahanggoluan molo di pasahat Tuhan Yesus todi na tu amai natapkas do sa guru di amai maibana mabay mangolu musay hidupan na tuhatay dakehe sa diri siya kamaten alay di pahehe Jehovah si topalangi do tanoi do tuatay pamatang nai pahehe ang gotot di nai di tangan ni tuatta do kan pamatang nai do di pahehe hidupan na dakola tot di nai pahehe hidupan di tikilawak kasisiani tu taro mani dan cupang na si bakay ay di pahehe tu hatta doi ala niyaho ban na boy di pahehe ala di pasahat Tuhan Yesus todina tu tangan ni aman tu tangan ni tu hatai sugari lupahiya ni manara pasompon na dis mars aduan sukuno muna do ay mardagik songo dia do Tuhan Yesus to tu mardaging nebe alay daging nalilini dan si tonggo dibuani kamu namang do tamu na inang asing ni riko na pasahat totod di tutangan di Tuhan madi benay takas di batu duhot Tuhan Yesus na diudahon do pudana aynok nangarong ale-ale no burju asik siya jolma na olo masayahon hosana makokop ale-ale na taboto matakas
disilangi, dina diseahon Tuhan Yesus hosana, tu tangan di Tuhan, dan dipertahato mangul terus. Ala naing paturuhononna, takas pakkokoponna, tu sudizolna. Lobi sian hagogoni mudar ni biru-biru, ditikipaskan Israeli, hagogoni Tuhan Yesus makoko. Ala na diseahot Tuhan Yesus mahosana, uban na dang agwako sabi kita. Dakolan anak buhebeju be naso agwako sa. Ala inung ngadot tidak sude diain tuhatta songon anak buhebejuna ala persea kita. Jala dio kita asa unang mago be hosata nungaulu Tuhan Yesus maseahon hosana humokko kita. Imana terjadi di silang na badiai dan di silang na kiri kanan na daun di silang na badiai do arga situtu hita ditobus mudarna hosana dohot todina di leon makoko pita hamunamang dotamunena sahalak sesurdewi makilala pabail ni Tuhan ini dia mamati ni Tuhan Yesus sorden tentara hala Romawi hala asing boy manada na binani di bata dia mamati ni Tuhan Yesus kita pe iko boy do manada mangatusi na binani di bata dia mamati ni Tuhan Yesus tutudo on halak natigo di buku ni si Matius do si Markus di dok tutudo on anak di debata dan di boto halak Romawi madok anak di debata alai halak natigo lapatanna sia segini pe sasitonga dan boy salah honoto Tuhan Yesus dari kemadapot uhuman na songoni borakna ala ni panidangion ni sordaduon na surat ni si Lukason ido na menggerakon na mangontar sudi dolma portibio dung mati Tuhan Yesus na sudah di dolma tersidak konotor ido ban nadangarong be mulonggo pe nuang na diuhum dolma hukum cabuk pe hukum siksa ala ni puren Tuhan Yesus harus dilarang usaha ni PBB mainuan jadi negara Arab Saudi pe dilarang gomanik sajolma dan boy atas nama agama dot atas nama hukum negara pe siksa jolma balagi bainu tersilang nak pe tersurat di Bibeli akan nama ngalea dewata di hukum gantung dipersilakkan batal dibatal hukuman na songoni ala naun ditubus Tuhan Yesus sudah akka jolma na patut uhumut songoni kamu namang dotta munena jadi kom manak doita mamerek perdalan di negara ta asa nangonang be unang be hukum siksa kawereng ma di Aceh ongko pihak ke hukum cabut do nasingai mangasahom aturan di agama na do hukum penyiksa do nasing maralo di Tuhan Zolmaun apalagi tu kuda di Tuhan Yesus depan na dang rikok be di negara nuai adong akka daerah istimewa alanya agama boleh panggil minam kabau daerah istimewa mana alanya agama nanang dadat tununda do akka human songon human na Tuhan Yesus dang boy dang lo asot tay negara tare adong akka bagian di negara ta na songoni jala karis tepe so tungarong na berjujui hukum siksa persilakon deban naya tarsonggo tahu isinode ni akai adong na itu korupsi na penak cotikos korupsi alayang wa kapadidan ni akai bersurak-surak mandok asa harus ko dipecat persilakon
persilakko din kana sosol mamon ikut devoto do adat perhatian Kristen. Terus terang tahun 2012 saya Pandita Saragi dingok deh. Masa saya ikut berteriak-teriak dalam memandang di sini persilakon di nabe agak bandita mah sasitonga nama jami tahun nasopatu dalam persilakon itu. Kemana do kita mah berek perdalan di huriat tahun itu unang gogo madong kamu nama anggota mereka. Nah di mana di Papua di hama mati di Tuhan Yesus ini natorok nama inoduri molo penonton menyesal lo kemudian di pudi tiki menyesal buasa menudur buasa dan demonstrasi kami mengaluh human nasalong. Jadi bolu hita Kristen nuangon dong maboto hitongan unang kita holat tinggal painud ikut bodoh mengawasi tikos lu dalam menentang bolu so tikos baik tindakan asai patikos asa berdalu dia hitongan portibion ama gunana itu pukia dorada di pia lagu na sopat dua bina tuan Yesus sena ave gunana songoni kalau orang nalal menodur kamu naman do tamu nena hidup kan lagi tua di nama sampai bangunan nonwai dan boy perhakai menodur dina disegai dorayun nezuru utatai tu bai perhakai mamandok tolak TPN budak deh alanya perjuangan nih padi damang arada hesikil menulang do asa unang di parhuna-huna akka pengusahatan itu bagi. Betul aku dapat kita mengaraja Hesikil Manula ima pahlawan perintis kemerdekaan di tengah kai. Jala sonari sedang disusun gabe pahlawan nasional. So nangiri do perasaku saya pinangiru sian hakai na sadut nyan na surat asadu haru diangkat amangi gabe pahlawan nasional alai malas do parakai. Aduh si berjuang konomuna na mangudun ang gosong unido saya ulat manoton olang mainodur menyesal mamuse jangan biarkan begitu ikon aktif kita aktif menjaga asa masa hasitongan di Portibion di nguru ni atur mau nasadana yang ang dotamu nenang akka si hutut Yesus na simpatik tu Yesus akka dongan ni Yesus medeu mamering-mering etong gua kajolman so merdaya di tikini alai si pujian tu pe medeu alai tong mamering-mering buti na sobodo buatun na tuan Yesus ni alanya rasuta lain ni bilbedi gue si alai dan melarikan diri alai alana wa porlurok saksi mata tari waktu Yesus na tersilani dalam artite kesaksian nasida do nabi nering nasida sendiri do di surat di belon ubanadong udahnya persyaratan jadi bol somardaya hamu sadana masa sautiknya boy hamu saksi mata na boy tadi makta tindakon dia do na masa na sasitong na menunung dapat tikina ido narikot si parraw nokta jadi mana pigay nakin ngadong 5 orang namasa di hamamatin itu hatta Tuhan Yesus sompartu na sinurat ni sinug kasi tahanguluhum mayamang dokta munainan ate akipar dulu ate ingot tamu do be dang be nahulumi suge ngai dan tu hatta dibuat tutur tanoi tu banua tur di sima di teluhon asasi ini mana mulai hehe membuat sinodak Portibion itu kan nah berdua bari do kire-kire batas di hita do de batana sumbadiai nunga di sesa ikko badia mana kuliah tarisan nak besa unang ang gabe kateni bagudung dia badia di so taruba badia di so do di sana
Mulutung disapya umangido asandi dosa pasahatun diri ham tutu atas sarupa maiduk na dijulun hidup ban nasipata memang dak saya bezol maha i huriata saya mangido tujulu dulati anggo kurang ni memang ate anggo halamar jadi tujulu du sok tahu ibu anggo hita alani pangatusia nau badia sarupa disodok di saat sarupa dua mang daud duliana alai baunang mani anak tong mulunung masuk bagal joro unang beitik kimerjamida berjamidai isoro-soro marisap tu luarate ramudo di luarane narhana unang masuk niat to na betul lu nak kina di pasaton dinate di pasaton dina lahu kopita dohot asat tak kasih tangan itu hatta ibadah lau pangudun na muse merdagin nebel jadi pasar Tuhan Yesus todina tu tangan itu hatta disiru hita dihokop sudi dihokop ibana kamu namang dotam naina dukone adok panidanion tungjol mana tigor ro Tuhan Yesus on anak ni debata do Tuhan Yesus on kebarani do hita makatidak koni dijulu ni jolma dijulu ni pamaretta do dijulu ni manangise pe di tanong ayah palaido na baling dialog akka paragama nasin Islam bilang mengaku Tuhan Yesus anak ide bata langau maranak de bata sa inna do ala suyat tusi ala ilam bidok songoni ikon la maktusatta do iya Tuhan Yesus ima anak ide bata bahasa do anak ide bata ima hata ide bata na gawe zol Yal Qurani betar surat do iya Tuhan Yesus hatani lewata na gawe zolma todi di lewata do Tuhan Yesus unangi sangkal nasi dei ate bol so tolak ma beso makka tidak kon dai bidung maca natigor ala natigor do Tuhan Yesus na makokop pitai nahino kopawe ikut tigor do ate hidup banna dakola di bibeli di dok audo dalani audo asit tongan do tangguduan do di buku nabaria Tuhan Yesus do jalan yang lurus yung nak saya kona pa malo-malo kalay madok agama ni halay jalan yang lurus Tuhan Yesus di buku nabaria ni jalan yang lurus jalan natigor kamu namang do tamu na inang dari mana urang menyesal kemudian nate Bulonggo petiki kudo may tadak panoton-noton alayak kanak tikma mamering na masa di humaliak kita asa mulong na sala ikudo tita mamicang nang tuala jahuri saunari be ikudo taro dak cukup pola manopo adora alay koroma na sila Tuhan Yesus porsela na sila Tuhan Yesus tu Mesias na pinay man na sila asa unak ko na uhubbe mo siya alay di julano na 2000 tahun kalah ona uhum ate tatanya kum ang dia tulok ke jauh dion lam tabbaga bi karsen ang unamang do tam na hita pe mulutuk sotolakta zonok tutuhani ikubudi hita gabe saksi na boy musa gabe sitibdani di hasit tongani ima barita dauli na satu hita di hari hamamati ni Tuhan Yesus Kristus ang giyak marhitay lam di pangulu hita di patugo haporsyauta marende hita pasu-pasu hatami
Mauliate matuhan dinadi hokok muhami marhiti nadi sia hokko hosam di pasahatoi tu amai dung manaon na porsuksi tutuho asa una kami be manaon na porsuki satu na ulo mate ho di hau pinur silangi asa unang mate be hami alani dosa ni siadami dosa ni si hawai alai asa mangulu hami di ho Tuhan jala mulutung mate be hami mate di hona malau mangyahi hanguduan na siap kui Tuhan jahu bari batama nami bayan mahami songot suri darwi nong menadaho jol mana tigor jala Tuhan nasa sitong na rupi mahami gabe jol mana tigor natoktong mangului ho Tuhan sasadaho si sobbaon nami ali Tuhan jahu bari batama nami marningot dohami di hari hama matemon suriaka keluarga nami nong mate pe sahat di home jala pos doraha nami dia ikodo itu hanguduan na siakui asanggia boy hai muse pajupang di surgo hasonangani rap dohoto na di surgo hasonangani kadongan nami na mangai persahiton nuangon alanya kasahit dia pi terlumubi alanya kasahit kopi 10 siawat Tuhan pergugui mana sida sa hipas asa unang madebu Tuhan mati ini ainung ngadi hokopo na sida loas na sida mangulu mamuji pasang apoko tujulan nyarion gabe sitid dangim na sida nok padua hoko nok padua on na sida sian hamati ini asima rohabali Tuhan sahapon hasesan nilusa nok pinatupam dinamate ho di hau pinor silangi asa kadol manok sinisadu sana hami jaladang beulahan nami merdosa di tongani portilyon pasikop tangyang nami Tuhan pasu-pasu ngulu nami ului mahami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin.